ülderturbiin, taga vedu ja sa sõidad hommikust õhtuni seda aega, mida sa ise tahad, mida sa oled võimsusega ette seadnud, nii et mõtte koht päris mitmele mehele siin. Ergo Viisma vasakrada, Kristjan Kokk paremrada. No Ergo Viisma puhul mina olen. Nüüd sattus väga tagasikas piiresse. Ei, ei läinud sisse, jah. Oh, neid kümeme filtreid, kes praegu oleksid.